أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من بمانگا هو سكيلتال ماسل کو جان د مانگا هو ګورو ماسکولر سيستم. دا ماسکولر سيستم زمنګ ساده سي سيستم دي پکم مانی چې څو د باډي شيپ مينټين پاتې کیږي او ور سره دا څو مومنٹ ورکي باډي دا کو به مانگا هو ګورو جنرالي ماسل. دا ماسل چې زمنګ ساکم دی دا چې میزور ډرم دی راي ویټ یو دی یعنی څو په ایمبریانیک سټیج کې دا څنګه ډی رايو کیږي د څنګه جوړیږي د میزور ډرم نه جوړیږي. او د ماسل زمنګ ساتو درې ټایپس دي. یو تمنګ سموث ماسل وو بل تبه وو کارډیک ماسل او بل تبه څه وو سکلیټل ماسل. نو کومنګ اوس وګورو د ماسل ټایپس. دا نو د دې با زمنګ ساتو درې ټایپس پر راځي. یو تبه مونږ وو smooth muscle first. Smooth muscle bamanga chata wo yo vaya chate smooth muscle bam milavi ki jamang sa pa western organ ki po western organ ki aw western organ jamanga cha danda internally po baade ki لکه فار ایگزامپل دا به زمونږ سمیلاوی کې په ریسپایریټری ټریک کې باندې راویږي په یورینری بلډر کې باندې راویږي په سٹامک کې باندې راویږي په بلډ ویزلز کې باندې راویږي د نان سٹرائیټډ نڅ مراد ده یعنی پدې کې بچو ډاک او لای بینډ پدې کې چې ایک سنتي جنرالي کو به موږ وګورو کارډیک ماسل تا او سکلیټل ماسل تا دې تمه بچو سٹرائیټډ ماسلز بیکاز دے هیو لایټ اینڈ ډارک بینډ. فکر موږ دې تا په مایکروسکوپ کو ګورو پدې کې بچو لایټ او ډارک بینډ موږ ته کاری په سموث ماسلز کې بزمن سره لایټ او ډارک بینډ بپ کې ایک سنتي. نو کو سیکنډ اوس مونږ وګورو کنه سیکنډ چې کوم ټایپس دی د ماسلز هغه څه دي کارډیک ماسل دی ټیک. د نو کارډیک ماسلز به مونږ څه تاو کارډیک ماسل زمنګ څه دي ماسلز دي کوم چې زمنګ څه په هارت کې ملاوي. نو د دې لوکیشن په کوم ځای کې دی په هارت کې دی ٹھیک. تو کوبے من گرو گرو کنا په هارت کې بڑا پکم سي کې ایگزیسټ په مایو کارډیم کې دا په پچا کې ایگزیسټ په مایو کارډیم کې و ایگزیسټ. کوبے جن دې من گرو گرو دا هارت زمونږ سره 3 لیئرز دي. انټرنل چې کوم لیئرز دي هغه ته بمنګ اچو انډو کارډیم. میډل کې چې کوم راځي هغه ته بمنګ اچو مایو کارډیم. په کوم کې چې زمونږ سره کارډیک مسلز ایگزیسټ او کوم چې اوټر موست دی هغه ته بمنګ اچو پیریکارډیم. کو بل به موږ وګورو کنه دا کوم چې کارډیک مسلز دی دا به چې شی ان وولنټری به یم. دا به څه د ارګانیزم په کنټرول کې نه یم او دا به زمونږ ته چې شی سټرایټډ مسلز به سټرایټډ مسلز به پدې کې هم څه د سکلیټل مسلز په شان لایټ او ډارک بینډ ایگزیسټ دي. خو بل بیا ساتي د دې په سیلز کې به زمونږ سره څه یو نیوکلیس دي په سیل کې به څه یو وان نیوکلیس. او کو به موږ وګورو کنه سکلیټل چې کوم مسل دی چې کله به موږ د یو مسل پای وګورو دا به زمونږ سره څه مالټي نیوکلیر دي په سیلز کې به څه ډېر نیوکلیس دي. بل کو به موږ دا کارډیک مسلز وګورو به د ډیفرنٹ پراپرټی نه دا به په هارت کې وو دا بچ اټو ریتمیسټی شو کوي. اټو ریتمیسټی مینز یعنی په دې کارډیک مسلز کې بچ سیل خود به خود به په کیچې شي اکشن پوتنشل جنریټ کیږي او چې کله په دې کې څه اکشن پوتنشل جنریټ کیږي دې پراپرټی ته مونږ له هارت څو اټو ریتمیسټی ا هارتم.
کوبه مونږ وګورو په دې کې زمونږ سره ای وی نوټس دی ایس ان نوټس دی ته ایس ان نوټس نه به زمونږ سره باندو باندو برانچز راځي د باندو برانچز نه به زمونږ سره پر کانجی فایبرز راځي او دا شانه په ټول هټ باندې داسې کوي میسج ډیستریبیوټ کوي ناو کوز مونږ وګورو سکلیټل مسلز ته دریم چې کوم ټایپس دی مان چې زمونږ کوم ټاپک دی اوس واڅ سکلیټل مسلز باندې مونږ وګورو کوز مونږ وګورو کنه skeletal muscles skeletal muscles zamang sa desi muscles dikana chila cha zamang danche ta adelti yani da bacha skeleton ta adelji ya bacha mang bo chila ba gon ta adelji us ko be mang go guru kana the muscle desi property ni di chila cha ka different ka the nor organ na the muscle da si characteristics di chi po kam po wa jada chale different de the nor organ na کوس مونږه دا پراپرټی نیو ګورو نو پدغه پراپرټی نو کې زمونږ سره کومې کومې پراپرټی نه راځي نو پس پراپرټی زمونږ سره چی شه دا ایکسایټیبিলিটি تا به مونږ چاو ایریټیبিলিটি نو ایریټیبিলিটি یا ایکسایټیبিলিটি به مونږ چاو چې کله چې مسل سیلز ته سټیمولس راشي نو دا به د څه کوي ریسپانس به تا شو کوي so stimulus raje muscles ta stimulus muscle tarale dabavta cha response show kaya but yaar bas aate stimulus manga chata ho any detectable change in the internal or external environment of an organism is called stimulus chekara da yo organism ko internal ya pa external environment ki change rashi deta ba manga chao stimulus wo کو ان کیس اف سکلیټل مسل زمک سره سټیمولس وا انټرنلی سټیمولس وا زمک سره انټرنلی او دا سټیمولس وا زمک سره د څه په شکل کې د کیمیکل په شکل کې وایي د کیمیکل په شکل کې او دا په کیمیکل ته ومنګ چې نیورو ترانسمیټر نیورو ترانس میټر نو stimulus ba zamang sa tsada chemical possible ki kam ta chamanga cha wo neurotransmitter us manga guru for example dal ta ma cha muscle fiber wa bas ta yani cha da muscle ma cha yo cells wa bas ta da muscle cells ta manga muscle fiber wo ya de ta manga cha myocytes wo ta wo ya ta muscle cells wo wo us ka de ta cha stimulus ra ji stimulus ba ta cho crowdi neuron be raudi ٹھیک تا کان کوم گو گورو چ مسل زمنگ تا چنے ایفیکٹر دے ایفیکٹر نو دے تا بچو ویٹ تا پیوام بو تا واپس موٹر نیورون بیو کراوی او دے موٹر نیورون تا ومنگ چو پری سائنیپٹک موٹر نیورون دے تا بچو پری سائنیپٹک موٹر نیورون او کومه مګو ګورو کنه درد کې زمونږ سره څه د دې مسل چې کوم سیلز دي او د دې پری سائنپټک موټر نیورون چې کوم دا پورشن دی د تمنګ نو وبو د دې کومنس کې چې دا کوم سپیس راځي ته څه کالډ سائنپس دا به ان شاء الله په نیکست لیکچر کې ایکسپلین هو نو سائنپس په موږ ته د سپیس دا او اټ از آلسو کالډ نیورو مسکولر جنکشن ار سائنپټک کلیپټ دیتا بمنګ چې سائنپټک کلیپټ مو کوس مونږ وګورو کله چې څه اکشن پوتنشل را رواني اکشن پوتنشل زمنګ ساته را روان دي داسي چې کله اکشن پوتنشل دې نو تر اوره سي نو دا پری سائنپټک موټر نیورون به زمنګ سره چې شي ریلیز کی کیمیکلز او هغه کیمیکلز دا مونږ وڅو نیورو ترانسمیټر او دا چې دا کوم کیمیکل ریلیز کیږي دا د نیورو ترانسمیټر ټایپس د کوم چې موږ ته اسټایل کولین سیمپل بزول کوم اے سی ایچ اوس بیا ساتي کنه چې کله دا نیورو ترانسمیټر د سائنپټک کلیپ تره شي نو کومګه به وګورو کنه دا چې کوم مسل فایبر سیلز دي د دې مسل فایبر او سیل ممبرین باندې زموږ سره چې شي چینې ایگزیستي یا برابر چینې تمه غتو ګیرز به تاو چې کله دا نیورو ترانسمیٹر څه په دې ګېټس په سيتي شي شي اټي اچي اسټایل کولین څه په دې ګېټ په سيتي څه اټي اچي نو دې ګېټ په موږ څه وته چې سکالډ نیکوټینیک ریسپټر نیکو ټینیک
receptor. Nicotinic receptor ta bazamak sechi she attach ki acetylcholine. It is also called acetylcholine voltage gated channels. Deta bamanga cha acetylcholine voltage gated channels bamota wo. Kus manga u guru kana chi kala padi pasi cha da acetylcholine chi she shi attach shi. No da se kar bahu shi chi da cha nicotinic receptor chi kandi ya nida channels bachi she shi kola u bachi. Chi kala kola u shi nida bacha da intercellular fluid na bacha sodium bar da ubasi. Extra cellular fluid ta no sample bamanga da u chi da bacha eflux pakaya. Eflux pakai de chi shi da sodium ion. Great amount of sodium ion babar cha extra cellular fluid ta uzi. Au dan da intercellular fluid ta bachi shi potassium ion ra wali sample bamanga u chi da bacha kai eflux pakai de cha da potassium ion. No, the data was amongst that action potential by generate ki action potential sa shu generate shu. No, mong badawo kana chi muscle cells bacha stimulus ta response pesh kai. Kumanga u guru da cha da wala ki chikala da paris kin u dadi cha. They maintain kare resting membrane potential. No, resting membrane potential amongst that chi she cell membrane internally amongst that chi she negatively polarizing. Aw kumanga guru stimulus was rale da cha action potential generate chhu no da cha positively no cell membrane chi she shu positively inside polarize no de cha stimulus te response pesh ko kubal manga guru second chi kama property da ka jamak sa kama da contractility bamanga cha tao chikala da action potential cha rale de the action potential the wage was amongst the sarcoplasmic reticulum na chi she calcium release ki gi che kal calcium release shi no muscle bach forcefully contract shi muscle bach ki gi contract ko shi no second property the muscle cell da ba contract ki gi third property ki kama da zamak sa aga the relaxability kubem ga guru kana chikala da action potential zamang sa chi sheshi khatim shi po active transport mani va sarcoplasmic reticulum wapas ki chem se ki absorb ki chikala ki chem wapas absorb shi no muscle va chi sheshi ka par example muscle cha contract shi no muscle va wapas relax shi no the muscle bada da property da va chi ki gi relax ki gi kus ma ga guru da contract ki gi au relax ki gi yani aqwal shi change kai au wapas aqwal cha normal shi tarazi au dit this is my property tab among the body so this is called elasticity but by our side zaman sa chikam muscles di aba bacha elastic but kos manga guru kana the muscles function ta function do muscle yaw da function de chi de cha rule de ko locomotion ki locomotion da bacha body da movement work kai like for example da chi shede bicep de da chale tricep de je cho work ma de hand la movement work me no the muscle was amongst the cha motion ki role ban bad de da function maintain posture of the body da bacha the body posture posture position bache kai maintain cha ti like for example the muscle da position maintain de da cha the muscles the wage cha de maintain lo ka us for example chikala manga guru kana pa yo muscle ke for example disorder ra de ko de na pasa yo kas de la bache bicep bache sho kharab sho no da bache posture bache she shi position bache de gun kharab shi ko be manga guru hand bache this ni wale ye ko be mo bache ke manga guru chikala cha pa muscle ke cha disorder ra shi no ata cha apart bache ki gidi match ki gi da bache kam position hi aba cha normal na pa ti ki gi bal ko manga guru kana da samak sa cha kai production of heat kai production of heat kai no chira kal cha production of heat kai no da bache kai the body temperature va maintain kai body temperature bache kai maintain kai va the body temperature bache maintain sa ti like us for example ko manga guru pai nahi ki वेखने की चिकला मंगा गुरु काना नो
تمپریچر چې کیږي ډاون کیږي چې کله ډاون کیږي نو په دغه دوران کې څه په مسل کې میټابولیک ریټ ډېر انتهایی سی واشي نو په هغه دوران کې څه انسان لچیږي چې کله لچیږي نو څه هیټ پروډیوس کیږي او چې کله هیټ پروډیوس کیږي نو د باډي ټمپریچر به څه کیږي مینټین پاتې کیږي نو اوس به مونږ څه سکلیټل مسلز به ایکسپلین او دغه سټرکچر او هغه کې کم کم ایلیمنٹس انوالو دی کم کی چیز کی کنٹریکشن کی گی او ریلیکسیشن کی گی مگو ایل سکیلیٹن مسلز زمانگسا دیسی مسلز دی کم چی زمانگسا چا سکیلیٹن یعنی بون تا اٹے جی کوس مگو گرو کانا دا چی زمانگسا کم بون دے رکا پار اگزامپل دا ما چا پیومر بون و آوستا پیومر پیومر بون چھولا یکا پار ایگزامپل دا چی کم بون دے دا زمانگ سا کم دے پیو مر بون او دی پیو مر بون تا زمانگ سا چا دو مسلز اٹیل دی یو تا بامنگا بائسیپ پو دی کجا یو تا بچا و ٹرائسیپ پار ایگزامپل ما دی در تا چا بائسیپ پو آغستا دا بلیک چی ما کم آغستے دا چلے بائسیپ دی اے دا چی شش بائسیپ ش دا مسلز شو دی تا بامنگا چا و بائسیپ میو آغستا اوز کمانگا او گرو کانا دا مسلز او بون بده یو بل څه اټیچ کیږي د یو کنیکټیو ټیشو په ذریعه او هغه کنیکټیو ټیشو دا به مونږ څه وو ټینډن اے دا به څه دلته اټیچ کیږي د دې څه اسکار ټینډن ټینډن زموږ څه چی شی دی ریچ اپ کولاجین فایبرز دی په دې کې های کنسنټریشن اپ کولاجین دی او دا زموږ څه چی شی ټاپ ساخي او په دې سایډ باندې هم زموږ څه ټینډن ایگزیسټي نو یاد بس آتے مسلز او بون بچو کنیکٹ کئی کنیکٹیو ٹیشو او آو کنیکٹیو ٹیشو تا با مانگا چاو ہوا ٹینڈن بل کو بے مانگا او گورو کانا در تا زمان سر دو بون رازی اے پار اگزامپل زیدہ تر ٹراکو ما زمان سا یو بون دار آلی بل بون سا دار آلی ٹک تا دی یو بون تا با مانگا چاو لکا پار اگزامپل دا زمان سر پیو مرش در تا چا دو بون تراغ دی یو تا با مانگا النا و بل تا با ریڈیسو اس کو مانگا او گورو کانا دو بون بده یو بل سا کنیکٹ کی گی دو کنیکٹیو ٹیشو پا ذریعه دا تا بام زمان سا چیشه کنیکٹیو ٹیشو راز یا گرین چی ماکام ڈراک دے کنیکٹیو ٹیشو تا بامنگا چا ہو لیگامنٹ نو لیگامنٹ با زمان سا چا کیا دو بون با ملاوی گی او پا کم زی کچی دو بون ملاوی گی آغازی تا بامنگا چا ہو دیس اس کار جائنٹس جائنٹس تا بامنگا بل چا ہو آرٹیکولیشن او پا پیزکس کی دے تا مانگا چا ہو پایور پاوتا ہو یا پاوتا چا ہو پیلکرم ہو پیلکرم مانگا چتا ہو آغا پوائنٹ پا کم مانی چی کی گی روٹیشن کی گی کو مانگا او گورو اے دلتا چا مومنٹ یا روٹیشن کی گی او جائنٹ مانی چا روٹیشن کی گی خاکو بے مانگا او گورو کانا دا اٹینڈن چکل انٹر کی گی یعنی دی بون تا اٹیچ کی گی نو پا دیکی دو پوائنٹس رازی یو تبا مانگا چا ہو انزرشن ہو او بلتا با چا ہو اوریجن یاد پس آتای اوریجن با مانگا چا ہو اوریجن با مانگا آغا پارٹ تا ہو پا کم مانی چی مومنٹ نے کی گی او انزرشن با آغا پارٹ تا ہو پا کم مانی چیز مانگ سا چا مومنٹ کی گی لیکا وست پار اگزامپل دا زمان سا بون چھو کم بون چھو پیو مر بون چھو دا چا پیو مر بون چھو پیو مر چھو نمگو یہ کانا چی دیتا زمان سا کم مسل اٹیج دی بائی سیت دی او ٹرائی سیت دی لیکا پار اگزامپل دا چی دا کم مسل ماں او آغستا دا زمان سا کم مسل چھو بائسیپشن او دلتا زمان سا کم بون اگزیسٹی دا زمان سا ریڈیشن دا زمان سا ریڈیشن او منگا ہوئے چی مسل او بون زمان سا چوک اٹیچ کئی با ٹینڈن با اٹیچ کئی ٹک دا کوس منگا ہو گورو کانا چی کلا دلتا مومنٹ کی گی نو مومنٹ زمان سا پا کم پوائنٹ مانی کی گی لکا اس پار اگزامپل دا مسل زل چکو ما کانٹری کو میں او ریلکس کو میں نو مومنٹ با زمان سا دلتا چا پا دے پوائنٹ مانی کی گی یعنی پا ریڈیس نو دے پوائنٹ تا پا مانگا چا ہو دیس اس کالڈ انزرشن انزرشن او کمانگا او گورو کانا پا دے پوائنٹ مانی زمان سا چا مومنٹ نے کی گی کم چی اٹیج دے چا تا پیو مارتا دیس اس کالڈ اوریجن د دې نه علاوه د دې چې کوم ټینډن دی د زمنګ سره بل بون اگزیسټي هغه ته موږ څه سکیپولا سکیپولا تم دا زمنګ سره اټیج سکیپولا دا ټینډن په ذریعہ مان
او بل کو بهم لو ګورو کنه دلته زمونږ سره بول بون راځي دا فار ایگزامپل دا بون زمونږ سره چی شي شو آل نا شو آل نا او په بیک سایډ باندې دلته چې کوم زمونږ سره مسل ایگزیستي هغه مسل تا به موږ څه وو ترایسپ دیس از کال ترایسپ مسل شو دا زمونږ سره کو بهم لو ګورو کنه دا بمڅه د ټینډن په ذریعہ دلته اٹیجی دی پیومر بون تا بم اٹیجی او دا بچ سکیپولا تا بم اٹیجی خو یاد بس آتے چو پدے پوائنٹ پانی زمک سچ کی گی مومنٹ نے کی گی نو مومنٹ بزمک سچ پدے پوائنٹ پانی کی گی در تزم سچ ٹینڈن راضی دی آل نا تا اٹیج کی گی نو دا زمک سچ چی شیش پکم پوائنٹ مانی چی چو مومنٹ کی گی دس از کالڈ انزرشن اینڈ دس از کالڈ اوریجن نو اوریجن او انزرشن زمک سچ کلیئر شو اوس مونږ وګورو کنه مونږ اوس دا کوم چې سکلیټن مسلز دي که فار ایگزامپل دا بایسپ مونږ څه کو اوس راو د دې څه کراس سیکشن او چې کنه مونږ د دې دا کراس سیکشن والو د مسل دې پارت ته مونږ څه او دیس از کالډ بیلی یا بساتې د دې ټول انټایر مسلز نه زموږ سره یو میمبرین تاو دي اے دا زموږ څه شي ری مسل دې د دې ټول مسل نه دا بلې چې ما کوم را کړې دي دې میمبرین ته مونږ څه او اپیمایزیم اپی مایزیم یاد بساتے اپی مایزیم زمک سے چی شیرے کنیکٹیو ٹیشو دے چی شیرے ایر ریگولر کنیکٹیو ٹیشو دے دا ایر ریگولر فائبرس کنیکٹیو ٹیشو دے دا زمک سا او دا چھ دے ریچ آپو کولاجن فائبرز دے یعنی ہائی کنسنٹریشن آپو کولاجنز دے بگین کوس د تمه ګو ګورو کنه دا بلیک چې ما کوم برا کړی دی دا بلیک د دې نه چې کوم میمبرین تاو دی د میمبرین ته کوم غچو اپیمایزیم او کوس ما ګو ګورو کنه دا گرین چې ما کوم برا کړی دی د دې پی عمر نه بغیر چا پیرا تاو ګړی دی دیس از کالډ پیری اوستیم پیری اوستیم و ما غچ تاو د میمبرین اراوند د بون از کالډ پیری اوستیم د بون نه چې کوم میمبرین تاوی او تا کوم غچو پیری اوستیم اوس کو دیمه به وګورو کنه دا اپی مایزیم بچا تا اٹیجی پیری اوستیم تا با اٹیجی او یاد پس اتے دا چا باجی وا کی چا کارٹیلیج تم اٹیج کی دلے شی نو دا چا کارٹیلیج تم اٹیج کی دلے شی او بل بون تم اٹیج کی دلے شی نو دتا بچی شی او دے پوائنٹ مانی با پیری اوستیم او اپی مایزیم چ کنیکٹیڈی نو دا زمک سچ اپی مایزیم شو اوس مونږ وګورو کنه دا بلو چې ما کوم ډرا کړی دی دا بلو دا زموږ څه چې دی مسل فایبر سیلز دي یا به ته مونږ غواړو مایوسایټس مسل فایبر سیلز د مسل سیلز ته مونږ مایوسایټ هم کو به مونږ وګورو کنه ډیر شه بانډل اپ سیلز دي دا تم زموږ څه چې ډیر شه بانډل اپ سیلز دي دا زموږ څه چې بانډل اپ سیلز دي او دا بانډل اپ سیلز د څه د وایي جوړ شي وي د دې نه یو بل کنیکٹیو ٹیشو لیئر تاو دے آگا لیئر تاو منگا چھو ہو پیری مائزیم یعنی چی شے در دیر شے مسل فائبرز نا چی شے یو بل کنیکٹیو ٹیشو لیئر تاو شے ویرے آگا لیئر تاو منگا چھو پیری مائزیم دام زمان سچ شے دے ایر ریگولر فائبرز کنیکٹیو ٹیشو دے او ریچ آپا کولاجن فائبرز دے کوس مونږ وګورو کنه دې چې کوم دا سټراکچر جوړ کړي دی پیریمایزیم دا فار ایگزامپل دا دا ریډ سره پیریمایزیم دې دا پیریمایزیم دې دا پیریمایزیم دې دې سټراکچر تا به مونږ چاو پیسیکا دې تا به چاو پیسیکا دا زموږ سره یو پیسیکا شي دا ول پیسیکا شي دا ول پیسیکا او پیسیکا کې زموږ سره چی شي دی ډېر شي مسل فایبرز دي دا مسل سیلز دي او د دې نه څه پیریمایزیم تا و دي دغه فار ایگزامپل ماتي څه یو پی سی کا میتی زوم کو دا میتی څه زوم کو نو چې کله دا موږ زوم کو د لینا چې کوم میمبرین تاو دي پیریمایزیم دي او په دې پی سی کا کې زموږ سچ شي دي اینډ ویژوال مسل فایبر سیلز دي د مسل سیلز دي دغه فار ایگزامپل ا دا یو مسل سیلز دي دا گرین چې ما کوم را کړی دا بل دي دا بل دي دا بل دي دا بل دي کو به موږ وګورو کنه په دې پی سی کا کې چې کوم مسل فایبرز دی دا مسل سیلز دی دا ار یو مسل سیلز نه با انډیویژوالي یو کنیکټیو ټیشو لیر تاوی هغه تا بمنګ چو انډو مایزیم
یعنی د انډیویډوال سیلز نه زمونږ څه شی ته وي انډومایز، یعنی دا به زمونږ څه شی د کنیکټیو ټیشو لیر دی. او د دې نه یاخته چې کوم لیر راځي د سکلیټل مسل چې کوم سیلز دی، یعنی د مسل فایبر به څه سیل میمبرین راځي، او د مسل فایبر سیل میمبرین ته مونږ سارکو لیما وو. لکه اوس فار اگزامپل مونږ وګورو کنه یو سیل دې څه کو راځوم کو، د دې سیل نه زمونږ څه شی ته وي دا زمونږ څه اندومایزیان دی. او دلته کو مونږ وګورو دا کوم چې ما بلور راغلی دی دا زمونږ څه شی دی مسل فایبر سیل دی. او د دې مسل فایبر سیل نه چې دا کوم سیل میمبرین تاو دی دا دې ته به مونږ څه وو دیس اسکارټ سارکو لیما به ورته وو. او یاد په ساتئ کو مونږ به وګورو کنه د مسل فایبر چې کوم سیلز دی په دې کې به لانګیټیوډنل ټیبیولز دي. This is tubules got to exist. Oh, the tubules are among the myofibrils. Myofibrils. Yaad basate actual chikam was contraction of the relaxation phenomena ki gida wat pe chiki ki po myofibrils ki baki ni. That was external. But ye ki baji she there she tubules exist. General again external. Like for example, da zama se chi she she muscles she. Da chi she she muscles. Let's see. مسل چې یو موږ وګورو کنه د دې مسل څخه چې کوم انټایر میمبرین تاو دی کنیکټیو ټیشو لیر تاو دی، دته به موږ څه اپیمایزیم دا زموږ څه چې اپیمایزیم کو به موږ وګورو کنه دا زموږ څه چې دی مسل سیلز دی دا مارکر د ډیر شه بانډل اف سیلز دی. لکه دا فار ایگزامپل بانډل اف مسل فایبر سیلز دی، د دې بانډلز نه چې کوم میمبرین تاو دی. لکه فار ایگزامپل دا میمبرین چې ما کوم اوسته دی دته به موږ څه پیری مایزیم دیتا مچو پیری مایزیم. لکه اوس فار ایگزامپل کو به موږ وګورو دا زمونږ څه چی شری انډیویډوال یو مسل فایبر سیلز دی یو سیلز دی، د دې نه چې کوم میمبرین تاو دی دا وایټ دیتا موږ څه وو دیس از کال انډومایزیم. ټیک دا کو به موږ وګورو کنه د دې نه بینی تخته به زمونږ څه چی شری سارکولی ما وای د دې سیل میمبرین وای. او په دې مسل فایبر سیلز کې زموږ د دیسې لانګیټیوډنل ټیبیولز ایگزیست دي. هغه ته به موږ څه مایوفایبرلز په کوم کې چې څه کنټریکشن او ریلکسیشن فینامینا کېږي. نو اوس موږ وګورو کنه موږ وایو چې زموږ څه بچی شي الاسټیکی مسلز. نو دې ته د الاسټیسټی څو پرووایډ کوي دا چې کوم کنیکټیو ټیشو لیئرز دي اپیمایزیم پیریمایزیم انډومایزیم. لکه اوس فار ایگزامپل کوم موږ وګورو کنه مسل زموږ څه چې شي کنټریکشن چې کله مسل چی شي کنټریکشن. نو د سکار وو کی کنه چې کله مسل کنټریکشن نو دا مایو فایبر زمنګ څه چی شي کوي پول بکی انډومایزیم. انډومایزیم به څه کی پول کی انډومایزیم به زمنګ څه پول کی پیریمایزیم. پیریمایزیم به زمنګ څه پول کی اپیمایزیم. او اپیمایزیم به زمنګ څه دا ټینډن دی ټینډن دا به څه کی پول کې ټینډن. او چې کله ټینډن پول شي نو مسل بچی شي شي کنټریکټ شي. نو الاسټیسټی زموږ سم مسل د شي شو کوي. نو اوس موږ وګورو کنه د مسل فایبرز تم موږ وګورو دا یو مسل زموږ څه کو فار ایگزامپل دا یو سیل زره اره مادا دې تم موږ څه مایوسایټ یا مسل فایبر سیلز دا تیراله ما څه کو زوم نکو موږ وګورو کنه فار ایگزامپل دا چی شي د مسل یو سیل شو دا زمونږ څه شي شي یو سیل شي. او د مسل سیلز ته موږ مسل فایبر وو یا وو ته موږ څه وو مایو سایټس وو ته وو ټیک ده. د دې سیل میمبرین ته موږ څه وو سارکو لیما وو ته وو د سیل میمبرین اپ مسل فایبر از کالډ سارکو لیما. کو به موږ وګورو کنه د دې چې کوم دا سیل میمبرین دی دا چې شی دی انویجنیټ شوی دی ترانسورس دی دیس اټس انټر شوی دی. او دې چې دا کوم سټرکچر جوړ کړی دی دیس از کال ټیر ټیبیول ټی ټیبیول دا زموږ ته بل چی شو ټیر ټیبیول شو. او په دې ټیر ټیبیول سایټس ته زموږ ته چی شی اټیږي سارکوپلازمیک ریټیکولم. دا زموږ ته چی شی شو اس ار means sarcoplasmic reticulum. په دې سایډ باندې باندې زمونږ څه چی sarcoplasmic reticulum اټیږي. دا څه بچو ټی ټی ویوز دا بچو sarcoplasmic reticulum اټیږي. دې چې اوس
the constructor torque distributes of sarcoplasmic reticulum. This is called triad. Data vom agăța o triad pe alta ouă. Gus cum îngă uguru, ca ne-am călă ce zămâng să par exemplu de aici și așa prisineptecă motor neuranțe. Călă zămâng să ță impuls rară oanii, de se, impuls rară oanii de action potential. Nu, ce călă action potential de sarcoplasmic reticulum tara ora sinu da vă ță calcium release. Au ce călă calcium release ki da o smângă explaină o. Ecto ce cam de contraction of the relaxation pe namina ki ghi zoke că calcium e ki. Căi nu, ce călă de sarcoplasmic reticulum na calcium release și nu măsăl vă ce și contraction. Cuvânt mângă o guru, nu? No action potential bă zămâng sa muscle fiber, the muscle cells ta păță mani enter kii ghi, pă dirty views mani bă enter kii ghi. Au, the muscle cell ce căm cytoplasm de leta păță o sarcoplasm. Sarcoplasm. Tic, dau cuvânt mângă o guru, de lepă cytoplasm ki zămâng sa ce și cytoplasmic organel existiri. Dacă, par exemplu, zămâng sa vă pide ki ce și ribosom bă existiri. Mitochondrian bă existiri. Au văd mă gălăgă ce dați să mărti nucleatii din nou, pădă că văd și adeși e nucleari existi. Au văd cu mă guguru pădă că văzăm să ce și myofibers existi. Iani ce și contractile elements păcă existi de tubules pe șecăl că. Dar că zăm să ce și eșu? Myofibril șu. Nu văd mă gălăță că o iau myofibril rău, dar iau myofibril mă ță că rău avăstăm. Dar am izum cu, nu dau o smângă ță că o explenă. Nu cu o smângă o guru, că nu, dar zămâng să ce și myofibril ce. Da, zămâng să myofibril ce. MF sharp mă urică. Cu o smângă o guru, că nu, pădă că zămâng să ce și e light or dark band. Ce că le mângă ță, de microscopia after study că, de de voie mângă skeletal muscle, tăță o striated muscle. Cu o smângă o guru, că nu, dar red ce mă cam dra că e, da. Da. This is called Z-disc. Deta bățău Z-disc. E, băl red ce mă cam dar dracălele. Deta mă mă gățău, this is called Z-disc. Ce da am zămâng să? Red zămâng să ce șere? Z-disc de e. Cus pe mângă o guru, ca ne? Da ce mă cam dracălele. De dizi na oare, de dizi bore. Da, blue. Deta mă mă gățău, this is called event. E? Event. Cus mângă o guru, ca ne? De this side navala, tăr de this side apuri. Da, band ce mă cam dracăle, this is called eye band. Deta bățo o eye band. Au, cum mângă o guru, ca ne? Deta bă mângă ță o eye band, bă deta mă o. Eye band, eye band. Cu bă mângă o guru, ca ne? De depo middle ke ce da cam section razi, this is called H zone. Da, ce și așa? H-zone. Au, da, H-zone, cu mângă guru pe center, că zămâng să da green de. Deta mă mângă ță o, this is called M-line. Deta mă ță o, M-line o. Cu o să mângă guru, ca ne, doa ce cam Z-disc. Da, ta, par exemplu, da, zămâng să ce și așa? Z-disc. De de Z-disc, pe mați, că ce da cam structure existe, de structure, ta mă mângă ță o, sarcomere. Nu sarcomere să tău, iar pasate, actual ce cam contraction sau relaxation pe namina kigi po muscle cells ke da va pute sarcomere ki ki. De se vada zamang se cishe de dirșe sarcomere na, juri sarcomere, sarcomere, sarcomere. Vos mă gada se kar kau khane, yau sarcomere ra, rumă gheța kau dhate zhung kau. Kubhe mă gau guru, par exemple, da zamang se yau sarcomere shi. Da zamang se cishe bal sarcomere shi, da bal mazan la dhakare da bal sarcomere shi. Cus mângă o guru, ca ne-a pădă sarcomere, ki bază mângță cam cam structure razi. Eu cu băiat sa tăi mă uia ce pădă că bății și eu zăr deschi. Cu mângă dată o guru, ca ne e dată ce da cam zec zec drag și vede la. E, this is called zăr desc. Da să mângță ce și zăr desc și-a. Da să mângță ce și zăr desc și-a. Băl zăr desc să mângță da așa. Zăr desc. Nu, da să mă înțelegi și așa, Z-desc. Cu bine mă gău guru, că nu, dar rău ce mă cam dracăle de, păcăm că ce să mă înțelegi și există tech filament. Dar tech filament ce păcăm portion ce există de, this is called air band. De ta vă țău, air band. Da, ce să mă înțelegi cam part razi, de ta vă mângă o H-zonă.
edge zone. How could be a Moguru Canada edge zone, Nede Mangapo, your central line man, it's a co bisect, Koyan, it's a equal part kidamangato, divide cover. For your central line man. Look up, for example, does among such a central line rally. This is called M line. No, Kumanga Uguru does among such a share rally, the zig zigzag chicken rally, data bomangato. This is called Z disk. Take the does amongst a Z disk here. That's a show, bold Z disk here. Does amongst such a bold Z disk here. Kumanga Usuguru, another M at that day, N isotropic. How the Z matlab de zwish, zwish means between. How the H matlab de helu, helu means bright. How the M matlab de median. Now, kusmanga guru kana. The DZ in our wallet, for example, the DZ man is a maksada, take pedament khatmiki. The T side now wallet are the debul sakumiara pori. The debul take pedament chikamsa da in part razi, yani in head razi, the tabamakasa o I band. That's a massage here, Ali. I bend. How the I matlabde and isotropic. How could we go to the Dena Baba Bezamaksachi? But I bend Razi. Kusmangauguru Kana, Zamaksachikanda, Sakumir de la was amongst the Sena Juri, the protein, Nava, the Juri. But it is amongst us, what is my protein? The out of among us, our take pyramid, our wealth of us, our 10 pyramid. Kumanga usuguru kana da chikam portion mangtakari e da side. But this side man is amongst that exist. Kumanga usuguru kana de protein tabo manga tsao, this is called 10 filament. 10 filament. Au pa 10 filament ki zamang sa tsao 3 kisma protein. Diyaw tabo manga actin wo, wal tabo myosin wo, au wal tabo tsao troponin complex. Kumanga usuguru kana da chikam protein de. The red chimakam drapele de this is called thick filament. Yeta pacho thick filament. Au da thick filament zamaksa mushtamili pacho pomyosin protein mani. Kube mangau guru kana da ta didi zamaksa cha da head di. Da cha de myosin head de ta mangau da zamaksa cha head. Dam head de da cha de head. Wo chikala calcium rashi delta. Calcium chikala rashi no yaad basati calcium ba zamaksa cha ta attach ki gi. For 10 filament ke bakam protein ta attach ki gi actin ta yani g actin ta bachi ki gi attach ki gi no zamak ta bacha het bacha g actin ta attach ki gi chikala cha calcium rashi no chikala da de sa attach da bacha cross bridge jod ki chikala da cross bridge jod shi no muscle bage chi shi contract bashi kubal mangau guru kana da black chima kam dra kare de da black e da de Dashu, dashu, dashu. Data wamanga tsao 10 protein. This is called 10 protein. Da 10 protein is among some protein. That's an elastic protein. No, it is also called connectin protein. Data wamanga tsao connectin protein. Connectin protein. Oh, did he connectin protein? Da function de chida was amongst itself. The thick filament, come to the myosin, double attached to the Z disk. That times amongst the Z disk attached to the Z disk attached to the Z disk attached to the Now, Kumanga Usuguru Kana, no double position for fixed sati the myosin. The then I have a particular protein, for example, amongst the tenin protein, show like a for example, that tenin protein amongst the Padizaman exist. The come to my blade tracker. Dakam protein de tenin protein. Aw tenin protein bacha kaya. Ten filament bacha kaya attach kaya. De z disk ta. Aw wood protein pade ki exist pe aga tamam bacha ho desmin. Desmin. Da black chimang kam draw ka da par example da zamang sacha ya desmin protein de. Aw de desmin protein da function de kumanga usuguru kana. Da ta pade structure ki. Da desmin zamang sacha This is membrane ta attachi. Ha no jo what sare yani da desmin protein zamak sare kam zena rauzi de de z disk na rauzi chekala da sare de z disk na rauzi da bacha attachi de sarpu di mata yani chala muscle fiber se membrane ta
او دا به فار ایگزامپل دا دا د زموږ سره پوینټ ایگزیسټ دی د زیډ ډیس نه څه شو راووته دا به څه کوي د دې مایو فایبر پوزیشن به څه په سیټ کې دا د پیک ساتي نو دا د ډزمین پروټین څه دی فنکشن دی نو اوس موږ وګورو کنه زموږ ته چې کوم دا ټیک فلامنٹ دی او ټین فلامنٹ دی دا به څه کوو ایکسپلین هو چې په دې کې زموږ سره کوم کوم سټرکچر راځي یاد بساته ټیک فلامنٹ زموږ سره او مایوسین پروټین باندې مشتمل دی لکه فار ایگزامپل دا ماته ټیک فلامنٹ میرا هوا واسطه دا څه دا سټرکچر ماته د دې نن راو واسطه دا کوم چې زوم کو کوس ما وګورو کنه په دې کې بچو یاد ساتي سکس پولی پپټایډ پروټین دی دا سکس پولی پپټایډ چین یا پروټین بځه ولي کوم دا د سکس پولی پپټایډ چین یعنی د پروټین نه جوړ دی یاد پساتې په دې کې څه فور پکې لایټ چین دی لایټ چین او ټو پکې زمک سچې شي دی هیوی چین دی هیوی چین کوم غو سو ګورو کنه دا رټ ما کوم ډرا کړی دی یو زما سره فار ایگزامپل دا راځي یو هیوی چین دا راځي بل هیوی چین دا راځي او دا څه د دې ټیل دی دا څه دی ټیل دی کوس ما کبه دې دې هټ ته وګورو کنه د دې دا هټ چې دا کوم سایټ دی دا به زموږ سره څه ته اټیچ کیږي دا به اټیچ کیږي ایک ټین ته اټیچ جو ایک ټین ته بل اټیچ کیږي کوس ما وګورو ایک ټین زموږ سره په دې ټین پیرامنٹ کې لري نو دا به څه کو ایکس نه کو بار کې خدا به څه اټیچ کیږي ایک ټین ته او خدا سایټ ما وګورو دا ته زموږ سره څه ای ٹی پی اټیچ کیږي دیتا دا به څه ای ٹی پی په ای ڈی پی ته کنورټ کړیا او کوم چې پری پاسپیټ د دین ریلیز شي او په کوم دوران کې چې څه انرژي ریلیز شي نو هغه به څه د مسل د کنټریکشن د پاره د په انرژي یوز کیږي کوبر موږ وګورو کنه دا بلیک چې دا تکم موږ ډراک یو داش بل داشو دیس از کال لایټ چین شو دا زموږ سره لایټ چین نو دوه لایټ چین دا راځي دوه لایټ چین دا راځي پور لایټ چین او دا دوه چی شي ټو هیوی چین ټوټل څو د 6 پولی پپټایډ چین نه دا زموږ ته څه دی جوړ دی نو کوس ما ګو ګورو کنه د ته چې زموږ سره د دې رقم پری اینډ پاتې کیږي په دې ځای کې ایک د ته دا چې کوم اینډ دی دا دا د په فار ایگزامپل د تا ما دا څه کو دا دا پری چې کوم پاتې کیږي دا ایک ټین ته چې کوم نه اټیچ کیږي دیس از کال هینګ ریجن هینګ ریجن او دا چې کوم پارت راځي د هډ نه علاوه دیس از کال body of myosin data bachao body of myosin no da zamak ta chi shu tek filament yani myosin kul kus manga guru ten filament no yaad basate pa ten filament ke zamak sa dre isma protein di yo protein ta manga wo actin yani cha g actin batao da kus par example da chi ma kam dra kari di pa di blue mani data manga cha g actin ba data o g actin دا چې دې زموږ سره جی ایک ټین دی بل په کې زموږ سره کوم پروټین دا بلیک چې ما کوم راکلې ده کنه دیس از کال دا بلیک دا د دې په بلیک کوم دی کوم ټروپومایسین ټرو او مایسین او کوم غو ګورو دا رېټ چې ما کوم راکلې ده دا رېټ ای دا زه په دې چې ما کوم رېټ راکلې دي دیس از کال ټرو او نینا کمپلیکس دې ته بچو ټروپونین کمپلیکس بوتاو کوس ما غو ګورو کنه دا یو بل څه اټیچ شي ودي یو ټوستډ لایک سټراکچر یې جوړ کړی دی نو یاد په ساتي ګای ټینډي کې کنه دا جی ایک ټینا نو چې کله تقریبا 300 ټو 400 مالیکولز یعنی د دې څه دا ماته یو ایک ټین راو اوسته دا چې وی کله کمباین شي دا زموږ څه جوړي اف ایک ټین جوړي اے دا زموږ څه شي فار ایگزامپل دا زموږ څه جی ایک ٹین شو او د دې جی ایک ٹین زموږ ته چی شي یو ایکټیو سایټ یو دا چی شي شو ایکټیو سایټ شو ایکټیو سایټ شو او دا ایکټیو سایټ په زموږ سره ته اټیچ کیږي مایوسین هډ ته به اټیچ کیږي او چې کله مسل زموږ سره چی شي ریلیکس شي نو په دا غو دوران کې بدا څه بلاک کړی یو ټروپومایسین چې کله کلسیم راشي نو دا سایټ ایکټیو سایټ به ایکسپوز کیږي چې کله ایکسپوز شي نو به بچ دیتا با مایوسین هیڈ اٹیچ کیگی نا کوس منگو گورو کانا پدی کی چکم یو دے
proponent complex, cum ce mață po? Red mane dracă de aide. Proponent complex. Nu, pe de că ce cam important protein de da proponent complex, de da de 3 units na jorle. Yani de 3 units, de 3 proteins na da jorle, simple bă o. Nu, de da ță, dacă, par exemplu, de deță, eu protein zămăc să țeșă, da așa. Băl protein, da așa. Băl țeșă, da așa. Iar băsate, de de bă, eu unit zămăc să țeșă, atunci chigi. Ectin ta va attach kigi. Ce cam sa de ce? Ectin ta attach kigi. Aga ta va manga ce o TNI. Băt sa va de ce ta attach kigi. Trocomycin ta va attach kigi. TNT va da sa ta o. Ce cam sa de trocomycin sa va anjore. Au băt sa va za mag sa ta attach kigi TNC. Dar sa va ce? Calcium ta va da attach kigi. No, pe de ce za mag sa ce? Drake isma protein rada. Na, cuz da manga ce ha pe detail, o nu pura concept rashi nu da tama ce three diagrams ra vasti. Ia da de cuz manga ce de da de. Cuz manga guru a tama manga ce G actin manga pe cum pe de blue mani manga zahir ke de. Da manga ce de G actin de. Au da black manga ce shede? Black manga tropomycin de. Au red manga ce shede? Troponin complex de. Cuz manga guru kana dar tocu mangau guru mangau ce ban va zamangsta da tropo mai sari da cum ce zamangsta myosin head de myosin head da va ban ce ta jor no da myosin head va zamangsta ce ta attach kegi de actin protein da va attach kegi cos mangau guru kana ce kara zamangsta ce muscle relaxi no zamangsta va ce da situation barazi de ca par exemplu da zamangsta ce de part ta ce kara mangau guru kana numa ti ce da part mi ravaste de zoom care mi de da sa hai da nu ce ravaste de ten pelament po ten pelament ke ce da 3 protein ma avasti cu be mangau guru ka na mazi da structure manga nur u guru no da zamak sa ce de myosin head de no da myosin head manga ve ki da ba ce actin protein ta ban ki gi au ce ka ce muscle relaxi no da ba black ka de black black ma represent ka de po tropomycin protein ma ni nu da vață de la active site vață la care e tropomycin protein. Au dată cu bine mângă ugur, da zămăc să proponent complex de tropo. Din au mângă ugur ce dă troponent complex să drei unitări. De de eu unit zămăc să ce șerea troponină tropomycin. Și cam de TNT pe zămăc să ta attach kigi, tropomycin ta va attach kigi. Au TNI pe zămăc să ta attach kigi, actin protein ta va attach kigi. Au TNC pe zămăc să ta attach kigi, calcium ta. Cuz mangau guru, par exemplu, zamak sa ca impulse na de ragale, ci impulse nai ragale, nu muscle ba zamak sa ca relaxi, nu zamak sa ba ca da situation. Dar ta cu be mangau guru, dar ta zamak sa ca de muscle ca de relax de. Nu zamak sa ba ca da situation. Now, ce vas ca la ca? Impulse rale, action potential ca rale, daca par exemplu, da zamak sa ce si eu o TTBU-ul. Dar ta zamak sa ce si eu o sarcoplasmic reticulum. Zamak sa ca action potential rale, ce kala action potential rale si nu de dina baci si da sarcoplasmic reticulum da terminal cistermian ba zamak sa ce si release si calcium ba release si da ta ba ca lot amount of calcium ba ca release si us cu bema ga uguru ca ne da calcium ba rai si da ba bond ca ta jur ki TNC ta ba jur si da ta baci si a dir calcium ba bond jur ki da ta e calcium ca bond jur cu ce kala da calcium bond da ta jur ki da ca par exemplu da ta ca e calcium rai calcium ca si attach nu da e besi pu buk ki ni ki ce kala calcium bond si nu da ta ce ki gi reorientation ki gi da reorientation means ce da ta zamang sa ca conformational change razi ce kala calcium attach hi nu zamang sa va ca da troponin sorry da tropomycin va ca pa de direction ki va push si da va ca pa de direction ki va push si ce kala da de direction ki chi shi push si nu da ta va zamang sa ca da actin active site va chi shi expose va shi da ca da va ji da ca calcium expose ko da ta mangau guru da ma black da dotted draw kalai da ca de old position de ce kala calcium na ura gale nu ce care calcium rare dar ta reorientation o shu conformational chain yani structural chain dar ta rare nu da actin ba zamak sa ta ban shi
مایوسین هټ تبا بانچی د تو ګور دا بچ مایوسین هټ تبا دا بانچی چې کړه دا مایوسین هټ تبا بانچی نو دا زمنګ سچ خلاص پر جوړ شي نو مزه بچی شي شي کنټریکټ شي او کو دا ته دا منګو ګور دا زمنګ سچ دی ریلیکس مسل دی نو به ما موږ په نیکست لیکچر کې د خیره وو کوم چې زمنګ سچ نیرو مسکولر جنکشن دی او په وکی باندې سلایډینګ پیرامید ماډل وو نو سلایډینګ پیرامید ماډل منګا تدا وای کنه چې کړه زمنګ سره د کنټریکشن او د ریلیکسیشن بینامینن کیږي نو زمنګ سره د ټین پیلامنت او د ټیک پیلامنت سره په شیپ کې چین ناراضي یعنی د دې څه په لین کې چین ناراضي دا صرف څه دیو بل د پاسه چې کیږي سلایډ کیږي دلته کوم غوړو دا چې شي دي سلایډ شي وي نو دا زمنګ سره